Hello, good morning. Bulokon. Amo la. Amo la ini it akon bulokon. Inkadi ko an iba, diri ako ito. Nga bulokon. Tapos, libas. Makuti gad la kay ako man la ta makikinaon hini. Tapos, adi. Ano ni, tanglad. Katapos, tangkong. Katapos, ganas. Okay na ito. Tapos, tarong. Pripritohon ko kunta din tarong. Sus. Kuan ako, nakakita ka kusina, kakulop ini ni Mario, ginuutan. Makakita nga may utanon ako, waray na la hiya mag-utan. Yana, tratrabahoon ko. Waray na hiya dinhi adto, bumalik na iya trabaho. Amo ini. Tapos, ako na la magpapadayon hini. Ako mag-uutan. Tapos mapalit ako niyan hin lawlaw. Ini, sasaw, kay baga ko man la niyan lalapwahan. Pero an lapwa nga may nanam. Butangan ko limonsito. Ambot ko may limonsito pa nga baligya. Tapos nakaon, saw, saw, saw hiya. Marasa katima, may paksiw pa ako nga Gigi. May kakulop. Di ayos na nga sura. Okay. Tapos, mapalit ako niyan lawlaw. Ari pa tak saging, nagkukurak pag-ubos. Kay usa man la kito. Di mo kito kikinaon kay bangin na ko man. Bye. Good morning. Ibubutang ko na hiya. Lapwa la ini, lapwi. Tarong. Tarong. Ay, Jesus, Ginoo, pasaylo, ah. Naunaan ko an kamatis ngan an ano, adi pa, oh. Kamatis. Luya. Ayan. At pagkatapos, isunod ang asin. Kulang pa. Okay na ito. Nga asin. Okay. Tapos, isusunod ko, adi, liwat. Yana, adi, it maiha maluto. Okay? Bye. Hay nako, mali na naman. Hindi ko na naman napindot yung video. Ang napindot ko, photo. Oh, adi, butang ko na an tangkong, katapos ganas. Tapos mapalit ako ngan hin adi. Baga ako nahubog. Tapos papakaladkarin ko na lang yan. Tikman nga natin. Hindi masarap, walang bitsin. Pero okay lang, okay lang. Ayan. Okay. Luto na an ak linapwahan. Libre, bis ano nga oras ako kumaon. Marasa hiya. Nadako na ito niyan nga gab-i. Tas adi la ak pinalit nga Gigi kakulop, may-ada pa. Kutob ko pa liwat ito niyan nga gab-i. Nga daw ada buwas. Kay tagduha man la tak kagurit ito. Tas adi lawlaw, sawsaw adin kuan, sawsaw nga adi lawlaw. Aka, namit. Tas adi pa an ak saging. Sang buwas liwat ito maubos. Kay kada kaon, usa, duha. Thank you.